Sure, guys, welcome back to Speaker Nawe. So we are back with another episode. So this is, I think, the interview to Kalale. So today we are back with another rapper from Kumbu, Mvumelane. Tony, my man, welcome to the show. How are you? I'm fine and do. Yo, finally in the interview. Actually, the story. This guy, we've moved our Speaker now since last year from July, but interviews in Angikwazanga. June 2023. So qala phi ijeni yakho yo-music like as a rapper noma iqala phi uthando leli rap? Okay, uthando lomculo. Igama lami ndingumfundo. Ngiqala apho igama lami ndingumfundo. Ifani yami ndingurhulumeni. Suke Mvumelwane kulali yaseNcalikeni. I'm a rapper. Okay, umculo ndiwuqale ngo-2013. Apho bendihamba namajita but amanye abhoda amajita ami ngoku. So group. Besiyi-group like besiyiphusha siyi-group. So amanye abhoda but amanye asekhona qha ke kuba umuntu esendaweni yakhe so uyaziphushela umuntu nomuntu. Ibizwa ngantoni igroup? Lyrical monotones. Mhlawumbe nisekhona igroup ngike nayikhipha maybe i-projects noma benabantu bama-single kuphela? Hayi bengama-single kuphela. Khona ekhumbulayo maybe yokuqala nje? Hayi khona. Thini usayikhumbula nerekhodi engamuphi unyaka? I think it was on 2013. 2013. 2013. Bengu-2014 enye. Ithi DFA Cats. It sound like always this. So imangama members egroup? Ayi-5. Sasibayi-5. It was me, TONI3L, Kid Section, Propane, Datropa, and Nat. So it was only 5. So moving from it to maybe as a rapper, uqaleni la ku record your first song now so you artist now so million. Okay. Qale ngo-2018. It was on 2018 kuTsolo kuTipro. Producer kuthiwa nguTipro. Sure. Wakhumbula ingoma nerecorda nayo? Yeah, ithi number 1 tag yakhona. Number 1. You see, we're running the Sqom. Sibaleka Mahera, we're scared of him. They know I'm the best, I'm a number 1. They know I'm the best, now I got the game. Okay. Number 1. Yeah. But before uzukube like i-rap because maningi ama-genre akhona, yini into ekupushile hip hop? Okay. Na like umculo ndiyawuthanda ndiyakuthanda like ndabona uba okay ndingakwazi ubhala lo mculo like ngiphilisa abantu kuwo. Andifani nezinye ijene like i-gospel soze ndikwazi ucula i-gospel. So yakho imessage iphuma ngalo? Kwi-rapper, yeah. So mawuchoose i-stage name la because abantu abaningi yonto enzima. Bese safika kanjani? Okay, i-stage name sami ndandingu-TONI3L Black Boy before. Okay, usister wami ke ngoku caba uyawuthanda umculo wami ne uyandimamela like xa ndidrophile. Okay, qha waza negama usister wami uba hayi TONI3L qha ndalithanda elaa gama uba mandilitshintshe ibe si-stage name sami. Yeah. Okay, la suqalile ku-music maybe there ama-shows maybe uke wayenza as artist noma akhona around ama-shows uke wa-attenda maybe ongasi-highlightela wona? Yeah, akhona but there are few. Yeah, few of them. But uqale ngo-2018 most. Yeah, zii-bookings like so and nalawe yoba like amajita like akabaphefomisi manye abanye abantu ngoku sewukwi-line up mawufika phaa amajita aziphefomela odwa eshowini yawo anganifaki nina. So wena ungixelela ukuba kunamajita aphefomisa iy'thombe zabo kuphela uma kwenziwa amashow so ikhona lento kuqumba around ukuthi ukuvalela ngaphandle into ekhona nje hayi ikhona. So amajita wagcwala? Hayi amajita asibambisanga singoqombo hayi. Okay. Asibambisananga. Okay, ake size la kwi-production ake sithi maybe nise-studio noproducer wakho uma kwenziwe ingoma u-involve kangakanani ku-production yengoma mhlawumbe ku-select i-beat
yiphi role oyidlala wona njengasisi noma nje ukusendela i-beat umuntu uzenzele into yakho umuntu orekhoda kanjani like more Okay, mna ndithanda ukuzibhala ii-lines zam, ii-lyrics zam noba ayikho i-beat like ndizibhale ngoku kungekho beat. Andikwazi ufokhasa ebhithini because iyayindibhidisa i-beat yabo. so wena Ithi ifike i-beat uma ndiyifuna kwi-producer yam sendirayithi mna nge-track yam. so ifocus yakho eningi nilapha ku-lyrics Yeah, kwi-lyrics. i-production umsebenzi wa-producer Yeah, umsebenzi kaproducer but nam ndiyakwazi ukutatsha phaa naphaa kancane. ngiyabuza leyo question ukuthi maybe around the studio Yeah, because kancane nje. khona ama-artist aprefer ukuthi kama erekhode ingoma ukuba ebe kwi-space sakhe erekhode ingoma yakhe Okay, so uproducer okay, uzomsendela i-beat ezenzele okay. into yakhe I mean i-beat maker leyo beat Okay. usendela i-beat then ebe se-studio sakhe then uproducer uzobe sefinalize Okay. khona abafuna ukuba ebe khona wonke umuntu Okay. bebe-interview ngifuna ukuza ukufona yiphi i-role yakho noma Okay, like ama-lyrics nawe hayi ula andikude ewriting apha ama-lyrics. andikude apha hayi. Manje ngifuna ukubuza lapha in terms of Ndiyathemba. ama-producers noma ama-beat makers ibaphi abantu ubachuza kanjani noma nje ibaphi abantu osebenzisana nabo yilo muntu osebenza noproducer oyi-one noma yilo muntu nje one-sound i-diverse uma uze umuntu different ufuna ukusebenza nawo ukhetha kanjani uproducer like Okay, like manje sifa iingoma zamajita ikhona lana uba i-production zeengoma zethu azifani. sure Khona enye uba uyiva uba i-work i-production but idophu ingoma yakhona. sure Okay. yonke ebulala ingomeni Yeah, uba work kwe-production hayi. production yonke Yeah. so Okay, mna like ndiye ndasebenza noPablo okay ugude kakhulu kwi-production naku-beats ukwenza i-beats like so. sure Hayi ugude kakhulu ke umjita. nisebenze ngamuphi unyaka nopapa 2019, 2020, 2021, 2022 sasebenza naye nangoku but ke kuba ebasesigela ngoku ixesha elininzi. okay Okay, ndisebenzile noPablo ndanyuka ndaya eMpumalanga. Uma ndifika eMpumalanga ndafika ndadibana no-KB Lion. Umjita wasincanya usitayile sam and nam ndasincanya ii-beats zakhe wandinika umjita free. Okay, xa ndibuya noZusha Boy sure walapha around Qumbu kuZusha Boy. Okay, naye wasithanda isitafu sam wathi uzondinika ama-beats wakhe. Yeah. so yibona producer nje sasebenze nabo lawo Yeah. okay I guess Bayi-4 no-T-Pro. Tip Yeah. Tip wapi wasempumalanga No-YK Kutsolo. so Yeah, no-YK Kutsolo. so I think they are 5. so current umuphi osebenzana njengamanje basikhuluma Okay, nguLuigi. Luigi wapi Wakutsolo. okay hayi Luigi Luigi. shout out to you so Luigi. ngeke ngayimamela like ingoma yakhe ezayo like ngizwile Okay. iqhamukapi Okay. Mna ndingulaa mntu uthanda uba xa ndibhala ingoma iitayitile zam like zibe different kwezabanye abantu. Mna ndithanda iinto ezinqabileyo mna. Isitayile sam ndodwa umntu angasaziyo. Okay, like laa ngoma leya ivele ngoba kuyatshisa ngenye imini like sihleli namajita qha ndivele ndithi eish kushushu man. Yeah, vele ahleke nje amajita kube mnandi qha ndayicinga laa uba ingayitayitile ye-grand leya xa ndinokwenza ngayo ingoma. Ithi kushushu itayitile yakhona kushushu, it's coming. so mayiza le single yakho uplane ukuthi mhlawumbe uzodropha i-EP noma nje usaphusha isingle kuphela kwamanje Ndisaphusha le single after la single ndiyabhatalisa nge-feature and then ndizodropha. okay in terms of ama-features maybe imaphi ama-artist osafuna uspana nawo is either around apha Qumbu or around uTsolo like nanokuba wachuza njani ama-features wena Okay, ama-features mna ndiwachuza like emajiteni ndiwabona uba yeah aserious ngomculo like umjita uyaphusha and like umjita if ndidrophile uyayishare itrack yam okanye nam ndiyayishare yakhe. Yeah, ndiyamthanda umjita onjalo onesupport uba siphushane singamajita. So ukhona usafuna uspana nayo around Yeah, bakhona awamention like K1 Sam like Lithetha M Kindness like yeah so yabona ukuthi mangadibana ikhona into engaphuma ikhona into engaphuma kubonakala. Ndandike
ndarekhoda ingoma yayo. It was bekungo-2020 nguGoing Up. Oh, now Yeah, eMkhayine's yakhe ingoma obuyekho. kwakuyeyakhe ye-feature kum, but ndarhalela nam uba ndiphinde ndimnike nam i-feature. Ya cause abantu bayithanda laa collab yethu. Yeah. Safuna ukuyizwa because sayifuna ukuyibona i-unity, especially lapha kuqumbu because ngathi anikho united. Ya sibambe nanga apha, hayi. Ya. And enye ingxaki ekhona la ama-shows ngakhe, ama-shows ngapha kuqumbu awekho, hayi, anqabile. anqabile. According to you, ilaphi issue kuba ngabikho ama-show hip hop? Okay, like i-issue yam laa nto yoba as i-artist zalapha kuqumbu sibambe nanga. If bekuthiwa sibambisene bendizothi uma ndisenza ndithi ndenza ishow zonke ii-artist zishere, like asithandwa ngokufanayo nangabantu. So mandithi mna okay ishow yam mhlawumbi nge-18 zonke ii-artist zalapha kuqumbu masiparticipate kulaa show yam, so that kuzogcwala abantu thina sibambisenanga. Umzekelo futhi ndithi ndineNantsika ndine-show, okay ii-artist zalapha kuqumbu ezinye umzekelo zive zingazi nozi. Yiyo ke loo nto ingabazisa abantu like ingabikho i-movement ebonakalayo apha kuqumbu, asibambisananga. Yeah. Akayifumani, hayi, akayifumani. So according to you la kwi-Xhosa rap sithathe lesibe nakule level ephezulu. Okay. Ubanje umuntu lakho ubuyela kuyena ubona ngathi no, I think uyandirepresenta because isekhona lelo uba no Xhosa rap since wayifana group la akekho umuntu osawaba kuya top. Okay. So according to you ubani umuntu la okurepresenta nawe ngapha isitela sakhe nawe this one? Younger Chief. Sure. Simulation Raps ibe ngu-Anathi. Yeah. Anathi. Production. Yeah, ibe ngu-Twizy. Yeah. Oh, Twizy now is also close. Yeah. Yeah. Twizy. Okay. Twizy ya naye isitayile sakhe ndiyasincama, ndiyafunda phaa kuye. Flash. Andimfili, hayi. Nah. Who's this other guy who says on the team? Loli Native, yeah, naye. Yeah, now uyaphusha, uyaphusha, but so according to you Younger Chief, Younger Chief no Anathi. Number one Anathi. Yeah. Production or music was because according to music community we are now everywhere. Yeah, everywhere. Yeah. Commercial TV, radio station ukhona, yeah, everywhere. I think we got to relax maybe. Yeah, we were relax. Yeah. Okay, I know so I think going forward now kumele ukwazi ukuthi uzenzile amashow wakho. Yeah. Lento kuba lona complainer ayizosinceda, hayi. Bangafika 10 people but amashow sawafuni kwabona because iwona zonke abantu bazo music. Ke mna ke Brian ndibulela noba bayi-10 mna uba ndizoperforma bandibukele noba bayi-10 noba bayi-5 ba-right kum. Yeah. So la ku-social media ke impact uyakhona usebenzisa i-impact yawo noma nje kulabo mrap abaninzi abafana uqhuma umuntu evele benefoni kodwa engakhona uyisebenzisa Okay. Mna hayi ndiyakwazi uyisebenzisa ifoni. Like music wakho iyafumaneka, yeah. It's TONI3L i-page yam ku-Facebook naku-YouTube it's TONI3L, ibe ngu-Instagram it's TONI3L, yeah. So SoundCloud TONI3L too, yeah. So mawukhupha music yakhona wafana kuma-platform. Yeah, ndiyawafaka. SoundCloud no-YouTube. Okafika ku-Spotify. But ndizoqala apha kushushu kule single ndizoyikhupha ngoku apha nge-18 ndizoyifaka kuzo zonke ii-platform. Hayi, andisabi. Because ama-royalties lawo music wenu once ingoma yakho yakhona apha ku-YouTube music uma idlala abantu beview uzofumana ntoni mangekho register? Again nothing. And push much just safuna ukuyibona lento ikhula le ikhona into engathi ikhona between uqumbu noTsolo la. Dangi. Bangaba united because angathi ingxaki khona umuntu ongavela noba uyi-one. Khona ungavela uzobe representa nina no. Yeah, sonke, ube khona
ama. So Yeah. big up to you and shout out to you to ufike ku-speaker now because ama-local rappers akhona apha kuqumbu asidisappoint. Ndiyabulela bra Ama-interviews nam. abaningi but Ndiyabulela. abashow up. So sibonga Ndiyabulela ukuthi bra. sithathe isikhathi sethu nathi because nathi siyafuna ukuyibona ikhula le weyini leya. Ndiyabulela bra yam, ndiyabulela. But usithembise something ubuzosiphefomela so Ya. sa-expectani ku-performance yakho kubantu ababukile. Okay. Andazi noba ndingaphefoma eyiphi ke ingoma. Awuthi uzophefoma ishushu sifuna Okay. senze i-exclusive. Okay. Udila nawo vele ama-exclusive. I'll perform 2 of them. Okay. Yeah, 2 of them. Okay. Ufire nokushushu. Okay, akho ncane. They mean the same thing. Okay.